Mi silencio hace eco en el corazón del universo. My silence echoes in the heart of the universe. A través de este silencio les quiero hablar de cosas profundas. Through the silence, I want to speak to you about profound things. Mientras que en el mundo aún está abierto el abismo de la división y de la indiferencia. While the abyss of division and indifference is still open in the world. A través de la mensajera de la paz, el cielo desciende a la tierra. Through the messenger of peace, heaven descends to earth. Y aquellos que aún no tienen condiciones de ser rescatados, son rescatados por mí. And those who still have no condition to be rescued are rescued by me. Esto supera la ley, el entendimiento y la mente. This surpasses the law, understanding, and the mind. Porque el amor de la Madre de Dios es la gran llave de estos tiempos. Because the love of the Mother of God is the great key of these times. En un mundo sin amor no podrá haber luz. In a world without love, there will be able to be no light. En un mundo sin amor no podrá haber esperanza. In a world without love, there will not be able to be hope. Por eso escuchen el eco del silencio de la Madre de Dios. Therefore, hear the echo of the silence of the Mother of God. Para que aplacando las injusticias y las indiferencias del mundo, so that placating the injustices and indifferences of the world, a pesar de las guerras de estos tiempos, regardless of the wars of these times, las que se viven dentro y fuera de los seres, the ones that are experienced inside and outside beings, las almas puedan ser conducidas hacia el refugio de mi paz. souls may be led to the refuge of my peace. Por eso, ámense mucho más de lo que se aman. Therefore, love one another much more than you love. Acéptense mucho más de lo que se aceptan. Accept one another much more than you accept. Acojan mucho más de lo que creen acoger al otro. Welcome others much more than what you believe that you welcome. Y la grieta de la indiferencia y de la oscuridad que fue abierta por mi adversario se cerrará. And the gap of indifference and darkness that was opened by my adversary will be closed. Así el universo espiritual y sus ángeles estarán más cerca de todos. Thus, the spiritual universe and its angels will be closer to all. Y no olviden la poderosa señal de la cruz de mi Hijo día a día. And do not forget the powerful sign of the cross of my Son, day after day. Los espejismos de este mundo engañan a las almas, The illusions of this world deceive souls, las confunde y las hace interpretar situaciones equivocadas. confuse them, and make them interpret situations in a mistaken way. Que la lectura de todos los acontecimientos, hijos míos, esté basado en el amor. May the reading of all events, my children, be based on love. Sin el amor no habrá pasado, presente o futuro que pueda ser liberado. Without love, there will be no past, future, or present that cannot be liberated. A través del mensaje de FaTima, yo vine a enseñarles esto. Through the message of FaTima, I came to teach you this. Que todas las almas, volviéndose a Dios, recuperarán la paz. That all souls will recover peace if they turn to God. La mirada amorosa del Padre está siendo aplacada. The loving gaze of the Father is being placated Por los dioses que se escogen en este mundo.
by the gods that are chosen in this world. Pero su poder es invisible, But his power is invisible, inmutable e invencible. immutable, and invincible. Su amor abre las puertas para todas sus criaturas, sin excepción. His love opened the doors for all his creatures without exception. El mayor pecador, el mayor error es perdonado por el Padre. The greatest sinner, the greatest error is forgiven by the Father. La condenación no es su ley. Condemnation is not his law. El amor es su ley y es su sabiduría. Love is his law and is his wisdom. Aprendan a vivir en estos tiempos bajo estos principios para que no se confundan. Learn how to live under these principles in these times so that you may not get confused. Y cuando estén delante de alguien miserable, al igual que ustedes, And when you are facing someone who is miserable just like you, sepan colocar en el centro de cada situación y de la vida el amor de Dios. know how to place the love of God in the center of each situation of life. Porque el amor de Dios Because the love of God está faltando en este mundo, is lacking in this world. está siendo disipado por la indiferencia, It is being dissipated by indifference, por la arrogancia y por el uso del falso poder. by arrogance and the use of false power. Pero no olviden, hijos míos, que todos son iguales ante los ojos de Dios. But do not forget, my children, that all are equal before the eyes of God. Así como su Madre Celeste es la esclava del Señor. Just like your heavenly mother is the slave of the Lord. Sus almas se han decidido ser esclavas de Dios, Have your souls decided to be slaves of God? porque la esclavitud espiritual no es una condena, Because spiritual slavery is not a condemnation. es el camino para amar y comprender la cruz. It is the path to love and understand the cross, La cruz propia de cada alma, the personal cross of each soul, que es aliviada por el amor de nuestros sagrados corazones. that is alleviated by the love of our sacred hearts. Por eso, mis amados hijos, decídanse Therefore, my beloved children, decide yourselves y sean embajadores del amor del Padre Celestial en este mundo. and be ambassadors of the love of the Celestial Father in this world. En verdad les digo, mis amados, In truth, I tell you, my beloved ones, no crean que ya saben amar. do not believe that you know how to love. Hasta en el último minuto de la dolorosa pasión de mi Hijo, Until the last minute of the sorrowful passion of my Son, Cristo no perdió ni un segundo para aprender a amar y amar. Christ did not lose any second to know how to love and love. Y Él, que era el propio Dios vivo entre todos, And He, who was the living God Himself among all, se humilló y se resignó por todos ustedes hasta el fin de los tiempos, humiliated Himself and resigned Himself for all of you until the end of times, para que Él aprendiera de la sagrada escuela del amor mayor. so that He could learn of the sacred school of higher love. Hoy vengo a hablarles del amor porque no lo estoy viendo en ustedes. Today I come to speak to you about love because I'm not seeing it in you. Vivan a través de los ejemplos del amor y de la hermandad, Live through the examples of love and brotherhood, de la aceptación y de la renuncia, of acceptance and renunciation. que la llama incandescente de sus vidas se encuentre en el amor mayor. May the incandescent flame of your lives be found in higher love. Que sus corazones, almas y vidas May your hearts, souls and lives recojan las ofrendas del amor que hoy les traigo desde el cielo.
collect the offerings of love that I bring to you today from heaven, para que este amor celestial regenere al mundo, so that the celestial love may regenerate the world, lo cure, lo redima y lo libere, may heal it, redeem it, and liberate it, como madre del amor divino. as the mother of divine love. Vengo a recordarles el reingreso a este camino y a esta escuela. I come to remind you about the re-entrance to this path and school. No dejen que sus corazones se enfríen, Do not let your hearts to cool down. que el amor de Dios siempre los guíe y los conduzca hacia el propósito, May the love of God always guide you and lead you to the purpose, hacia la oportunidad de aceptar al otro como es, sin intentar cambiarlo, towards the opportunity of accepting others without trying to change them, de ser capaces a través del amor mayor de comprenderlo todo, of being capable through higher love of understand everything, de no condenar y de no ejercer la impunidad espiritual, of not condemning and doing spiritual impunity. porque en verdad les digo, mis queridos hijos, Because in truth I tell you, my que dear solo children, Dios sabe quién es cada alma en este mundo y en esta encarnación. that only God knows who each soul is in this world and in this incarnation. Porque cuando amen de verdad así como los ama mi Hijo, Because when you truly love, just like my son loves you, reconocerán en cada alma y en cada ser al Cristo interno. you will recognize the inner Christ in each soul and in each being. Y los espejismos y las apariencias que les impone mi enemigo entre los servidores se disiparán. And the illusions and appearances that my enemy imposes among servers will disappear. Ya no se generarán más heridas ni divisiones, Wounds or divisions will no longer be generated. protagonismos o falsos poderes que creen tener en este mundo. Protagonisms and false powers that you believe you have in this world. Que hoy That today, la rosa del amor que les traigo del cielo the rose of love that I bring to you from heaven se funda en lo más profundo de la esencia de cada ser. be merged into the innermost depths of the essence of each being. Reciban esta rosa de luz como un impulso de renovación en el amor de Dios, Receive this rose of light as an impulse of renewal in the love of God, para que sus vidas se conviertan como rosas a los pies de la Santa Señora del Cielo. so that your lives may be converted like roses by the feet of the Holy Lady of Heaven. Y esta ofrenda amorosa de las almas justifique todos los errores del mundo, And this loving offering of souls may justify all the errors of the world, a fin de que más almas se puedan salvar y no ser más condenadas. so that more souls may be saved and may no longer be condemned. Cuando los invito a vivir en la escuela del amor, es para que dejen vivir la escuela de la condenación, When I invite you to live the school of love, is for you to stop living the school of condemnation, para que puedan percibir desde otro plano for you to be able to perceive from a different plane lo que percibe espiritualmente la jerarquía, that which the hierarchy perceives spiritually, y así puedan aprender como nosotros aprendemos aún en este tiempo. and thus you may learn just as we learn still in this time. No teman adentrarse en la sagrada escuela de la esclavitud espiritual de Dios, Do not fear entering the sacred school of spiritual slavery of God, porque Él se entregó al mundo sin condiciones, dejándose colgar en una cruz. because he surrendered himself to the world without conditions, letting himself hang on Y the aún cross. esa entrega fue mayor,
And the surrender was still greater a través de la muerte espiritual que vivió mi corazón inmaculado en ese momento. through the spiritual death that my immaculate heart lived at that moment. Vengo como mediadora de los que creen en la justicia mayor, I come as a mediator for those who believe in higher justice, porque Dios no usa la justicia como un castigo, because God does not use justice as a punishment. La justicia de Dios está basada en su amor eterno. The justice of God is based on His eternal love. En ese amor es en donde deben vivir y obrar. It is in this love where you must live and work. En ese amor es en donde deben acoger, aceptar y reconocer. It is in this love where you must welcome, accept, and recognize. Porque mientras esto no suceda, el mundo seguirá sufriendo. Because while this does not happen, the world will continue to suffer, Y las almas se seguirán perdiendo. and souls will continue to be lost. Porque el amor se volverá indiferente. Because love will become indifferent. Será un amor mezquino y frío. It will be a stingy and cold love, Un amor egocentrista y personal. an egocentric, selfish, and personal love. Pero mi alivio está en todo aquello que nosotros les hemos entregado. But my relief lies in all that which we have given to you En estos últimos años, throughout the last recent years, en estos últimos tiempos. throughout the recent times. Lleve mi mensaje hacia su interior Take my message towards within you. Lleve mi mensaje de amor hacia su mundo interior. Take my message of love to your inner world, para que mis palabras no se disipen, so that my words may not dissipate, para que mis palabras, que son la palabra de Dios, permanezcan, so that my words that are the word of God may remain y dé vida en abundancia. and may give life in abundance. Eso era todo lo que hoy quería decirles, mis queridos hijos. This was everything that I wanted to tell you today, my dear children. Y para que todo esto que les he dicho por amor And so that all of this that I have told you out of love pueda tener sus frutos en el próximo tiempo. may bear its fruits in the coming time. Es así que yo los vuelvo a bendecir a pedido de mi Hijo. This is how I bless you again at the request of my Son, El soberano Rey del amor y de la verdad. the sovereign King of love and truth.
En el nombre del Padre, del Hijo